من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu ikao ndo mdungao zembawa za matangazo ikao zilo pvanu usiku wa leo inu, randziye Comores Info, ne zembawa za matangazo wafungatsana nizo, udja Ive Star, ne zembawa za matangazo wafungatsana nizo, ne Le Matin des Comores, ne mbawa za matangazo wafungatsana nizo. Usiku wa leo inu, hama nde namna mwakauzidunga, randzi ngasina mifumo mili pvanu. Ejanibu ya siasa ya CRC wafanya mionano mindji, ikao mionano ya mwando ika restreint, ikao ika utsanganya madhwamana wa janibu za siasa zidjihundrao hunu, he initiative ikao irendzi, irengwa randzi Moroni, harumwa ye bureau national, ha la hutadjio ye mhuu wahe daula yalitsaha, na ndo uka wanashama washangiriao ye yezi watsanganyihe pia harimwa ejanibu ya siasa ya CRC. Owalo ho harimwa entsi ya Farantsa, randzi hunu Paris, nanu walo Marseille, ikao pvanu rizambao mkontsi unu ngwao en avance hanasi, na pvanu si nde watrendra ndisa, hauka waisa waonana hata wafanya mkontsi wahao, watsanganyiha wontsi pia. Leo ripara owandru pia, randzi ze janibu za siasa, ikao ngapvo nusu yahazo zi wahundru o téléphone, warinika ze feu vert ya uka ngasi pvwadzima. Udja owandru ikao wapanga ze mouvement mbali na mbali zishangiriao ye siasa jimla yahe CRC iongoziwao makati yanu na Al-Imam hafidhahullah, ye mhuu wahe daula, Rais Azali Assoumani. Rikubaliana usiku wa leo inu ya uka ngaridjo rionane harimwa mada ndzima, ikao ye mada iyo rikahudja rikubaliane mwendo mdzima, rikubaliane ya uka ngasi harumwa jahazi ndzima, rikubaliane ya uka ngasina faliki ndzima, rikubaliane ya uka ngasina nahudha mdzima, rikubaliane ya uka ngasina rangi ndzima, na nde janibu ya siasa ya CRC. Usiku wa leo inu, apvo nge, hama nde namna mwazidunga, hama nde namna mwaona harumwa ye mafoto mbali na mbali, rihisa, rikubaliana kirasmi, kamdjwandza mwangalie pvanu, zijanibu za siasa pia zilo Moroni, ikao zitsanganyiha, wene janibu wandjia, wa intégrer ha lugha shimanga, ejanibu ya CRC, rikahudja ridunge wo mwendo uwo, ridje rike dingoni mwe wo mwendo uwo, ikao pvanu rizambao uhisa, ulansewa, uhisa ngo ndziani, harimwa entsi yahatru i Komori. Apvo nge, rirenge shabaha, ripara wananyasi, rowaka hamwe ze mouvement zaka ushangiria ye mhuu wahe daula, rowatsuka harimwa mouvement sha waka uhandza, wo uhandza ye siasa jimla yahe mhuu wahe daula, ne janibu ya CRC, rowaka harimwa ze janibu mbali na mbali, ye parti RAVE, ikao ika uongoziwa ni Houmed Msaidié, ye janibu ya siasa ikao ndo iongoziwa pvasa inu ni Raoul de la Paix, ye janibu ya siasa ikao ndo iongoziwa ni Djae Ahmada Chanfi. Ze janibu zo pia, owandru wao pia, rikubaliane ya ukana ngarendao mwendo mdzima, ngasina faliki ndzima, na ndo udunga ye sauti ya rwandze ni mhuu wahe daula, Al-Imam Rais Azali Assoumani. Leo, rikahudja hama nde namna mmonao, ikao wafanyisha bundjilio pvanu, randzi ndo pvo saa 8, hata uwaswili pvo saa 10, bundjilio ikao likalitsanganya wandru wendji, ula manotable, ula mashababi, ula madhwamana mbali na mbali, walio harumwa entsi inu, bali ye balozi wahe ntsi yahatru udjihundru harumwa entsi inu, ambassadeur Hamad Hamadi, ikao hakaya harumwa monano unu, ili hudja yarihakikishe zila nvuu na ila soutien yahe mhuu wahe daula, usoni mwe ze mbwana ikao ndo rizibaliao usiku wa leo. Apvo nge, ha hwandza ritsike wale, hauka ngasina mawatrangazadji, tunakinisha kwa wana masuala wadjo handza waritsutsuwe mbapvi, wo ndo muhimu, yakahudja rimwambieni pvanu, officiellement, leo, yauka harimwa mdji wa Paris, na ulinda wananyasi walo Lyon, ikao pvanu rizambao, wahisa wandjia hazini, ha utsanganya ze janibu zidjihundrao ile janibu ya siasa ya CRC, ikani mishindzi mema harumwa entsi inu, ikani base zidjoka solide, maudu, eke madhwamana walio Moroni, wandza wadje wakaze ye nyumba, sha wadje wahundre ikao, wadje wahundre ya ukana, risa, rihantsi mishindzi, ngarikantsi, ngariwalindao. Apvo nge, nyi watukufu, ikao ngamridungao, nyi wandru ikao nyi hwandza ye siasa yahe janibu ya CRC, ne mhuu wahe daula, milango ibulwa, haina mndru yelewa yauka ngudji identifier ne politique yahe mhuu wahe daula, ngudji identifier ne siasa jimla yahe CRC, e milango iburo. Wadjihundra harimwa mdji wa Paris, la région parisienne, ngarisi pvanu, ngaridjo walahiki, wadjihundrao Marseille, harimwa e Bouches-du-Rhône, ngwadjo wona walo Marseille, wadjihundrao Lyon, ne Rhône-Alpes, ngwadjo wona walo Lyon, hauka yo nde namna rakubaliana ya ukana ngarendao, apvo nge le tengwe, mliwonao ya ukana, wawakili wa ne le tengwe laka pvanu, ridje rifanye déclaration inu, waniwakili ni mwana hawo, nidje nirendze le barua la sauti linu, ni Wakomori mlidungao, na umwambiani ya ukana, ngarimbushiriyao ni kheri na baraka, ya ukana ye investiture ngedjo fanyishiha ye le 23. Docteur Zaidou ngudjo hantsiwa harumwa she isiwa sha Ndzuwani ho utasi. Madame Shamina Ben Mohamed ngudjo hantsiwa harumwa she isiwa sha Ndzuwani pvo mtsana, sha Mwali, samahani, pvo mtsana. Ibrahima Mze ngudjo hantsiwa harumwa she isiwa sha Ngazidja pvo djioni, inshallah, Mwenyezi Mungu narehemu hata iyo. Baanda ya yapvo, ritsanganyihe sontsi pia, rende rahentsi Al-Imam Al-Aqid Al-Rais, hafidhahullah, Rais Azali Assoumani, le 26, harimwa shiwandza sha Maluzini, inshallah, ikao iyo nde barua nakautsaha nitekeleze pvanu, ngamwamini ya uka tsamba izo nambwa nambe, ndjaendjeza, ndjapvunguza, apvo ngeni watrangazadji, haina ulona suala yatsidjo shiliya mendji, karaba inu point de presse, ngudjo djuwa yariuzise, wakati rone namna ridjo shinda ridjibu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam. Antou Sharan, Comores Info. Kanali ze suala, epvanu ze janibu za siasa zangaria CRC, epvanu zinu ngazangaria CRC sababu hindri. Kangapvo mndru wakili ze parti izo, adjo releza mbapvi sisi wa matrangazi, relewe eza habari, ye ntsongeza hindri, leo mwangaria CRC. Parce que risha ka udjiri mtsanganyiho ba kadjadjuwa e sababu. Kwadjo mdzima releze mbapvi. Be ne janibu ya siasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna. Ngamrongoo hazina wa kidhwamana wahe parti RALD. Ikao itrendelwa, kaitrendelwa ne mhuu wahatru, Houmed Msaidié. Emana e parti raingaria CRC, tsi duwazi. Kaya pvala Houmed Msaidié, handani, ndiye ka secrétaire général wa CRC. Sha ha utukuzi mbapvi, wandru wakada hono wanosomanha. Waka wari, rifanya mbabandrani. Riroha, ribuwe parti hatru, paro parti hatru. Sha wakati ikao mhuu wahe daula, Azali Assoumani, hadja habili yavotewa, 2016. Hamba ngutsaho assises. Sisi riwonane parti RALD, ramba uka ngarendao harumwa ze assises izo. Hauka karina udjuwa, urantsi ka kweli le dundu, hau mwendeleo ngarifanyao entsi, karina udjuwa urantsi, apvo mhuu wahe daula aripara harumwa assises, kwikarendi. Wende radjuwe izo shauri shahe, izo andza fanya entsi. Ribaki harumwa entsi, harumwa assises, rikubali ze principes zafanyishiha harumwa assises zontsi. Mwono, pvafanywa référendum, pvafanywa voti za madéputé, pvafanywa voti za président, harida hundru. Harinika dhwamana nkuu, harumwa parti RALD. Sha ho mkontsi, rilonesa, hauka ye rais daula hakahutadjia. Hamba ze parti mwalishangiriya pvanu, rawaswili harumwa ze assises zinu zontsi pia. Za bari hindri ni, ritsodjo hukantsi pvadzima rafanya parti ndzima. Enusu wamba ukaya na ngarado fikirani, enusu wamba ukaya rahatsi ndo wakati wo djibu le suala hili. Sha sisi rarirona. Wakati mwindji, rikubaliana ukaya, eka ema ze ndrongoo za hwendesa entsi, objectif ya hwendesa entsi, ya mhuu wahe daula, ngariono mafaka, katsi udja ribaki na parti na parti, hamna ntsi mtiti. Ikao ngaridjuwao, wanadamu walio harumwa entsi hatru, ngaridjuwao uka ngaridjo rapange, heni mndru parti yao, hauka pvo izo ndrabo, karitsuhandza rifaidishe entsi hatru. Iyo nde mana uka si RALD. Wakati ndo handani, rakubaliana, tsi bahi. Rifanya kampani, mvu, rihundjiliya wandru, harumwa ze région, rende raonesa ukaya, sisi RALD, ngaridjo rafanya ne CRC, Harifanya parti ndzima. Iyo nde mana, pvatsina mbandro ngotsoka wontsi pia. Kapvadjaka mba sharti itsoka wontsi pia, sha nde sharti yahe mwendeleo usoni wahe ntsi, neze fikira zahe mhuu wahe daula, ngamfikiri ukaya tsi djibu mbapvi, ha dzina lahangu la kirasi. Mouvement Abi. Salam alaikum. Hama ndeli zambishiha, ngapvo ze parti. Sha ngapvo wandru ikao waka aidi ze fikira za Alimamu Azali, watsuka harumwa parti, ikao hunu wakadupora les amis d'Azali. Ikao e porte-drapeau wandru wamdjuwao, yandisa Msali Djamali wontsi dju pvanu, yandisa Bendjadi, mwanama Samiri, ikao milita, furidja pvaha ifikira ukaya ngeladhimu hani mndru, sipeni Imamu Azali wandru wake wadzima. Yono kayo fikira ndjema halisi, yaka ritundu, hunu ukaya miongoni mweza kautsonga. Ratsuka uhundra faida ne siasa raka huifanya. Nda hukaya hindru hakaya mbali. Hakahandza yaonese kaye nde Yesu. Ukaparo kakaya hoka wadzima. Ba, uka wadzima, ubala marunda mema. Ikende mana si wasaya ika ukadja karba parti. Sha rika ndu les amis d'Azali, raka ubalia. Rangalie janibu iyo apvaha ngasi wanu wa CRC. Ngaribale drapeau iyo, ndasi wananyasi ikao heze parti za sasa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hama ndeli suala la uzisiwa pvanu, pvanu hudjilinganya pvadzima na e janibu ya CRC, mimi ndrongoa pvanu, ngamrongoa ha dzina lahe Génération Abi, ikao ngasi hunu Ulaya. Pvanu hudjiunganya pvadzima ne janibu ya CRC, ukaya ndize faida zahe ntsi, ukaya pvanu yekaya mndru ngena dhwamana, mndru kangalia ze intérêt personnel zahahe, sha mndru angalia ze intérêt zahe ntsi kamili, ha ukaya izo ndezi engageo harumwa wandru wontsi pia. Apvo nge uliho kaya hama Damsa wo imri kayao haenshi harumwa wakati mwindji harumwa idaula ya Komori, e raisi wahe daula wakati kayao hapara owandru wende wakentsi ili waone ze intérêt général zahe ntsi, apvo ngamdjuo mndru hama nduwo, kadjadjo djuwa yakena ze intérêt zahe za bavuni yazitrendeze, sha hatrendeza ze intérêt zahe daula, zahe ntsi. Donc, yapvo iyo nde mana yaka ukubali omkontsi wahe ukaya ngeladhimu wandru wende wakaye pvahanu pvadzima. Naonesa ndro ukaya pvanu entsi hatru ntsi ntiti hakuu, na parti 100 hau parti 50, ikao katsu rapporter amba ndrongo zitsoka uyontsi, eka yatsi ndrongo za mafitsi. Wenge mndru hama nduwo, wakati kao haisha initiative ndjema hama ndiyo, harengeshwa bahayisho, sha ukaya, pvanu le kalima tsi lutsoka CRC, sha umtsanganyihano pvadzima, iyo nde idjo udjo utsongeza maudu, pvashanje ndrongo zidjo uka ndjema, harumwa entsi yahatru. Iyo nde mana ola dhwamana wahatru rakada sinaye, yaripara heze janibu pia, yarambia uka hena mndru, ukao ngu wanyiso fikira pvadzima ndasi naye, ya intégrer harumwa ijanibu ya CRC, yapvo ilo tsi dzina la uka CRC, sha ndo mtsanganyihano pvadzima, ili riunde entsi. Rasi ikao ndo rilo pvondze, ro walo hondani, ikao le 18 lidjao, janibu yahatru ngaritsanganyao pvadzima, ili rifanye mhono kwa mkono, ribadili entsi yahatru, Mwenyezi Mungu adjaaliye, ike mengoni mwa ze ntsi ikao nde zendelea usoni. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hwandza ri conclure harumwa le suala lilo. Pvanu e CRC, hama nde namna mdjuwao, inu janibu ya siasa. Janibu ya siasa, ya ruma, ya enshi, yaka harumwa opposition, yadja pvasa inu irumao. Janibu ya siasa, i mettre en place un projet de 50 ans. Sawa ne zijanibu za siasa nkuu zilio harumwa e dunia. Na un projet de 50 ans, yapvo iyo, walo leo, ngedjo mkinishiha maudu pvwadje wandru wadjina, oshao pvwadje wandru wadjina, sha ngapvo projet ikao i mettre en place, haina wandru wadje wa, iyo hama feuille de route. Ça veut dire ngapvo haina génération idjo hudja, ngaidjo hungia yapvo, ili ze base zahe CRC zibakishe harumwa yasi. Ngamfikiri, iyo nde ya tsongeza, e ma leader wahe ze janibu za siasa wakaushangiria, waka harumwa e mouvance présidentielle, wakaushangiria e mhuu wahe daula, waelewa, e mhuu wahe daula haelewa ka, quand on met en place un projet de 50 ans, yapvo ze janibu za siasa izo, il faut élargir e parti ikaye ho mahalani pia. national, international, sha haina pvahanu, e rangi ya bide, ipepeye. Nafikiri yo miongoni mwa eza motiver wandru wa intégrer. Ngapvo le suala la mwiso pour conclure pvanu, ngapvo ndrongoo yabidi wandru waelewe. Leo ze janibu za siasa, wakada wone CRC harimwa ye ze assises, wakaya harimwa référendum, waka harimwa ze élections za 2019, waka harimwa élections za madéputés, wadja harimwa élections za juzi. Mtsuona eshidjoka uziyao ya uka djana, Houmed Msaidié na Ibrahima Mze na wao pia, waka wana bwana ndzima hata wadja pvasa inu, wadja wamba ka karitsanganya, rila mharifanya équipe ya za kweli. Mtsuona mndru ya djohara, parce que ze ndrongoo pia wakauzifanya ensemble, wakauzifanya pvwadzima, ngamfikiri wo miongoni mwa eza motiver wandru wawaswili harimwa le suala. Sikandza juste nirebondisse harimwa le suala ilo, ngarono ke ze janibu za ngari ya CRC, zo janibu za roha harimwa she isiwa sha Ngazidja. E pvanu, eze janibu za siasa zilo Ndzuwani, zilo Mwali, ama grec rénové ya ministre. Amu rectifier. E grec rénové ya Djaffar Salim. Ikao tsindjia en contact mi naye, tsindjia en contact mi ne mndru wahe ulo Farantsa hunu, sha leo nge hazini, hamba kadja shikana ushida ke pvanu, wao miongoni mwa wandru ikao wa intégrer ngasi pvanu ndasi nawo. Yapvo iyo ndo nakandza ni informe. Mshilio? E grec rénové ngedjoko, e grec rénové, edjoko zimiha indjie harimwa CRC. CRC, kwatsu fusionner, wa intégrer wo ye parti. Ani, wasa wa intégrer ye parti. Kapvatsi za fusion, ngapvo intégration ya heze ze. C'est Dani Yves Star TV. Mi le suala lahangu ngalidjikontso hena nayi. Kamno dandza ngalia ho masiwani ikao ndo mdordoro ya Azali Assoumani yaitowa, ya ukaya ngwandzo hena mndru yakubali yadunge naye, yatsanganyihe pvwadzima na harimwa parti CRC. Kamno dandza ngalia upvezo wa matso ngundo ukaya iho Komori, no wono ze kungwe za kisiasa pia, ngizo dingoni mwa Imamu Azali. Sha, eshaka ikao ngudjuhundro niyo, ndo ukaya hata zila mbapvi ndjema yafanya, kapvatsuna wandru wamdifai, wazamba, uswada harimwa hunu lani. Enyi wandru ikao mdja pvaha mtsanganyiha pvanu, ili mrenge erangi ya CRC, mwidafu. Kamtsi wangu yokaya le suala linu, mke kamsubuti mwalaiya, dje wandru walo Komori, washinda wadjilaiya, wapvenu ukaya ngo pvwadzima na Azali. Ngamdjohambia, pvanu pvurikana période pvanu, kapvatsi mndru akaushangiria Azali, akausubuti urongoa. À partir ya 2016, udja 2019, wandru wakaushangiria Azali harimwa entsi ya Farantsa, wakaurongoa sha harimwa ze réseaux, hata ngapvo wakaudorambia kasi ngasi wahara. À partir ya 2019, yo watrangazadji, ngamdjuao, randzi ye conférence ya CEPAD, ngamfikiri, randzi yapvo, yeze silisi zivundziwa, ye milango ivundziwa, wandru wa Azali walo hunu warongoao. Waka pvanu, ngawandzo wandru waelewe ndrongoo ndzima. Pvanu si wandru rishangiriao Azali, rilo harimwa CRC rilo Farantsa, si tsi wa Pemba, si tsi wa Msumbiji, si wa Komori, ngasina midji yahatru, ngasina malaho yahatru, ngasina malaho ya manyahuli yahatru, ngasina ze mila zahatru, ne mabango yahatru. Ngasi harumwa entsi ya Farantsa, izo fulani yadjo udjo uhamba, ngamdjo udjo uhamba. Izo yadjo udjo uhamba, kapvatsi djo hunze, izo yadjo udjo ufanya, ngamdjo ufanya. Sha ngapvo ndrongoo ndzima, ikao iyo riharamishiwa, baishe malezi yahatru, yarambia karitsifanye, sha ye malideri wahatru wabaki mtsende au-delà. Uka ni ugabili, ni upwesheo, ni hudeye, ni hudjeza nguoni, izo riharamishiwa, ya uka ntsizifanye. Iyo nde maana ikao, ngasi pvanu. Haina zidjo hudja, zahe CRC, ni mhuu wahe daula, ni siasa jimla yahe, haina zidjo hudja, ngasi hubangweni, ngasi humtsandzani, ngamdjo uriparisa pvanu. Hauka ngasina zo hamba. Na haina mndru mdzima ndasi pvanu shangirwa Azali, mndru natsike mhara, mndru nambe, ba rifanya, ngasina rafanya, ngasina izo ridjo ufanya. Mndru atsikira dja shangaziwa ya kaka pvadjafanyishiha, ashe, ngasina rafanya, ngasina ridjo ufanya, ngasina wandru ikao ngwafanyao, warambia uka wafanyisha ndo kadha, ta kadha, ta kadha. Iyo ngamwamini ya uka rangu ndapvasa inu, wandru ndasi rilio harumwa entsi ya Farantsa, ngaridjo uhima, ngaridjo uhalezi, ngaridjo uhamba ya uka ashe. Rifanya djau, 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 djau. Wamba karidjafanya, d'accord, na watsudja warambia izo wafanya, Azali yahadja yadjamenya. Ndrongoo iyo nyangu, wandru wakwana ushinda warihundre madjawabu. Azali kadjafanya, d'accord, izo ngwafanya hindri, radja ramenya. Kapvatsi udjo rihundre na djawabu yarambia. Sha, ndele kiyo ba, yo nde mana namba ukana, Pvanu, wandru wanu, kwatsina ndrongoo, wadjodjo uhamba, ritsidjodjo uhamba, wadjodjo ufanya, ritsidjodjo ufanya. Sha ngapvo zila limite zahatru. Yo nde mana baka rangu ndapvasa inu, hau rangu emaharalani yo hudja, ngasi pvanu, harumwa entsi ya Farantsa, ra Marseille, ra Lyon, ra Paris, ngasi pvanu. Wadjo hima harumwa ze réseaux, wamba karidjafanya, ngaridjo hima rambe rifanya. Salam alaikum. Tsikandza tsikandza nindjize mbapvi hama ndeli ye shahiri yahamba ni heli le suala la uzisiwa, kuonesa ka wandru washangiria Azali, wafanya hazi zindji sha sirilo manga, katsudjua radji. Hama ndeli zaonesiwa wandru ngwadji exprimer. Wala hapvaha, umkontsi wa leo, unu, inu nyumba, inu ndziya nyumeni lelo rabu. Ngaridjo onesa, rifanye bilan ya Azali. Sha e méthode ridjo urumia, tsi nda ila henda Place d'Aix, wa wenda djao. Pvangwa heya moyens zindji za onesa, idafi, ila bilan ya Azali rangu wakati yakapvo, ezafanyiwa, nezandzo zifanyishiyeni. Sha seulement, e méthode kena ukasa wanao wala. Ngaridjo pvanu hapva rindjia. Hama leo mwono le bundjilio rindjia, umkontsi rishiliana ka ngarikontsi pvwadzima, ngaridjo ka ukana faliki ya uchanger méthode de travail. E méthode de travail ngedjo ukadje, ngaridjo djua rifanye point de presse, conférence, ngaridjo djua rifanye réunion zahatru rionese, comment rionese la jitihadi, neze ndrongoo zafanyishiha pia. Uwo nge mtsike na harara, bo wakati ngaudjao, hauka iyo mudo mwando, na pvanu hini ndrongoo pvatsiho ya mwando, ngaridjo zonesa. Rionese ze ndrongoo zafanyishiha, nezifanyishihao. Sha karina ufanya djawala, hauka heni wandru ngwana ze méthode neze outils zaha. Amali hali yo, le swala ikao lidja pvanu, sisi wandru ikao ngasi udungoni mwa Azali wa diaspora, riwafikiana sontsi pia uka hena message idjo koroha, idjo kahwitowa benisa. Nde mana ikao kamdjaka ona visage zindji, zidjuha zerongowa harumwa ze média, apvo yakorongowa yapvo, mze wahatru wewu, apvo yakorongowa apvo benisa, rangu ndo wakati Azali yaliwa tedje honda pvaha. Uka ridjo kahena wandru walona ezi, wowo kwadora mahiyo ndziani, uka risa ngasina ezi. Sha wala opposition ngona haki ukala wandru watsaho ezi, sha si oliho ngasina ezi, ngasi makini, ngarandzo ze ndrongoo zahatru rizifanye ha utaratibu, hama nde hali walo pvanu watrende wazamba. Tsikandza nise swala la mwiso, zo kweli mwamba uka nganyina midji yahanyu Komori, sha pvanu omdji wahanyu leo, Farantsa, de diaspora. Wo ndo mdji wahanyu wa handani. Ngamdjo balia marunda hindri ye diaspora. Nafikiri ama suala linu ngaromba mbuke ndele suala ridjo enda na ukopia ukanga si hadjuha ku, pvanu remwambia ni ndrongoo ndzima. Remwambia ni ukana, mzamba mwele bundjilio pvanu, ya uka pvanu ngarenda umbwanani. Karina udja rambe ngaridjo mbalia ni meli, hau ngaridjo mbalia na avion, hau ngaridjo mbali. Pvanu risa rikantsi, ridjistructure, walo Moroni, wakantsi, ngwaone mikontsi yahao, e sirikali ngedjo hudja ikane mikontsi yahao. Yapvo ya umahadisi, yadjo ka yadofanyishiha. Hambapvi, hambapvi, au fil du temps, au fil du temps, ngariwombao Mungu, hasontsi pia, rasilandza wa Azali, rwatsohandza Azali, sha ngariwombao Mungu ya ukana, un jour, wabuhe mba hindru, ha faida yahe diaspora, sha ngamwamini ya ukana, yanu mahadisi, zinu mbwana, rizirendao, kabala kaba inu point de presse, ngariwombao Mungu ya ukana rimpareni, harumwa conférence de presse, insha Allah, ngarengao suala dzima bahi, dzima bahi, ikao o wakati iyo, ribayo mkontsi wahatru, amwishi. Investor Television. Wenge wamba ukaya suala dzima sha. Oui, oui, suala suala dzima. Ikao ndo mle mwaka ulitwalia pvanu, ngodjo kaunihakikishaji ukaya, ukaya iki hatru, ze parti, kangizo harumwa yezi, wafikiri ukaya, benge bwadiha mzinga, kapvatsi problème. Ngonihakikisho ukaya, wandru ikao ndo Président Azali yawapara ukana rike pvwadzima. Maudu karidja ribadili ukaya wende ezi nyindrwa, ani, sirikali nyindrwa djine, ani, uwe wa ministre. Pvahe ola akapvwaroha. Ngo, ami, ngoniko sûreté ukaya, we mndru wakana udi aridje partager. Mosi. Ilo suala ika wala ramba suala dzima, nandzo ro stehi zo ramba. Wala ramba suala dzima. Naam. Pvanu iyo, ye mndru djo, maudu tso kale na Azali, hama ngudjo fanya ndrongoo zindrwa djina, yo raha moya, eka watsi mndru djo msaza mvu. Sha, ima, iba, mabutsa minga mdja, mtsele wala suala la. Leo eka ngami ndami na Azali maudu ntsi harumwa ezi, tsiroha tsamba mwana bwe parti yahangu. Yapvo katsi harumwa ezi, katsi harumwa parti. Yapvo wo frondeur, ani, hata wo tsi frondeur. Yapvo wo haroha swafi. Enda bwa parti, hama ndapvo wadani ya bwa parti, hama ndapvo ba, sha, haina mndru ulo harumwa ezi, e janibu yo ndzima, CRC. Wanu leo katsi djatsa ba mndru wo parti, mwandzo shangire ezi, mengoni mwa ze conditions ni amini, wo kanga zo utilwa. Wane ezi, ngiyo na janibu ya siasa, yapvo ngandzo intégrer e janibu ya siasa iyo. Ngamfikiri iyo nde politique ikao i mettre en place. Ngena na mbele suala lahangu, oliho, hauka ilo mna divers, sha ho masiwani, redjuhana ukaya, rihundru ukaya, ilamba pvi mwafanya mdingo urirwa meleasi wa Komori, itrilwa mndru. Suala hama ndalila nyu wandru ikao ngamshangiriao ezi, mlo hunu, mlirenge ha namnadje. Suala la pvili ndo ukaya, waroha noti ya ukaya investiture ibadiliwa. Yapvo journaliste waho, ikaubidi ufanye ze recherche. Hauka djana, même pas 12 heures de temps, ye mhuu wahe commission ndesao ya investiture, hatoa communiqué ya uka ila ya ndrabo. Yapvo nge kwa hudunga, hauka nge hudunge video yangu ya djana, kudjoka uona uka tsizamba. Yapvo nge rahentso bavu. Wandru watriao ze parrain mndru, wala wandru warao mluka. Mluka we hura hushindwa, au huri huganya. Sha ngaridjuao ukana, eka huri hushindwa, yapvo motro ngo haki yao. Wandru wende watrie parrain mndru. Kapvatsi tabu, ngodjo walala ufanye zo utsoka handza ufanye. Kapvatsi mndru djo dja, ya gendarme ngwadjo bwa enquête. Sha haina wakati wadjo enda hata hubahatisha, yawe mahakama ngadi lazima uhundrane neze hukuma za kustahili. Ngapvo wafikira yao marisiza, pvala ka usoma dali belu harongowa he lilo, hau hapvia zale djia, ngwafikira pvala marisiza, atsi marisiza. Pvale parrain yangu wa Biscay hata waswili Fumbuni, ila ye uipviro, tsi ndawe bahi, sha ndo wa Komori wontsi pia ngwapvira parrain. Bien yahatru sontsi pia kuna udjo wine. Bashi djana tsishiya wandru, pvanu yo révolution, pvala révolution, ila tsi révolution. Révolution yo hudja instantanément. Yo hudja gabo, wafanyishiha nda mundru nda, ani yidja wakati udzima, ze biens publics pia zahe ntsi zikomelwa. Sha eka huwalala masihu, yapvo huli ukura, ureme madjamanga yaho, wende utrie mpine mndru. Yapvo utsilinde kawe mahakama ngadjo upva nafasi, ula mndru mluka wahara. Ule mluka, uparisiwa, yapvo hushindwa. Kudjaparisiwa, yapvo huhundru. Apvo ngo wafanye ze ndrongoo zila, na waelewe ke daula kena uwapva nafasi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngaromba Mngu rimpare na harumwa conférence de presse, idjoka un peu élargie. Hauka usiku wa leo ni wandru walemewa rangu 14 heures wandru walo pvanu. Ngarimbushirao miripvitsi wakati mwema. Ngaridjo redjelana tsena après investiture, ili hudja rimoneseni izo ikao zidjo dawana tsena. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.